Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Ecce duo ex discipulis Iesu ibant ipsa die prima sambati in castellum quaderat in spatio stadiorum sexaginta ab Jerusalem nomine Emmaus, et ipsiloque bantur ad invicem deis omnibusque acciderant. Et factum est, dum fabula rentur et secum quererent, et in se Iesus apropinquans ibat cum illis, oculi autem illorum tenebantur ne eum agnoscerent. Et aitat illos, qui sunt is sermones quos confertis ad invicem ambulantes, et steterunt tristes. Et respondens unus, cui nomen Cleopas dixit eim, tu solus peregrinus es in Jerusalem, et non coniovisti quae facta sunt in illa his diebus. Quibus ille dixint, quae? Et invidixerunt eim, de Iesu Nazarenu, qui fuit vir profetam, potens in opere et sermone coram Deu et omni populum, et quomodo eum tradideum summis sacerdotes et principes nostri in damnationem mortis, et crucifixerunt eum. Nos autem sperabamus quia ipsi esset redemptorus Israel, at nunc super ec omnia, tertia dies hodie quod ec facta sunt. Sed et mulieres quedam ex nostris terruerunt nos, quae ante lucem fuerunt ad monumentum, et non in vento corpore eius venerunt dicentes etiam visionem angelorum vidisse, qui dicunt eum viverim. Et abierunt quidam ex nostris ad monumentum, et ita in venerunt sic ut mulieres dixerunt, ipsum vero non viderunt. Et imse dixit ad Deus, o stulti et tardi corde ad credentum in omnibus quae locutis sunt profentem. Non neque potuit pati Christum et intrare in gloriam suam. Et incipiensa Moise et omnibus prophetis interpretabatur illis in omnibus scripturis, quae de ipso eram. Et apropinqua verunt castello quoibant, et ipse se finxit longius irem. Et corregerunt illum dicentes, mane nobiscum, quam iam ad vesperascit, et inclinata est iam dies. Et intravit ut maneret cum illis. Et factum est, dum recumberet cum illis, accepit panem, et benedixit ac frangint, et porringebat illis. Et aperti sunt oculi eorum, et coniaverunt eum,
et in se evanuit ab eis. Et dixerunt ad invicem, nonne cor nostrum ardens erat in nobis, dum loque retur nobis in via, et aperiret nobis scripturas. Et surgentes ea demora regressi sunt in Jerusalem, et invenerunt congregatus undecim, et eos qui cum ipsis erant dicentes, surrexit Dominus vere, et amparuit Simoni. Et ipsi narrabant qui gesta erant in viam, et quomodo cogna verunt eum infractione panis, verbum Domini laus timbi Christe.